Ехрем хуҫа бульварне е халӑхра ӑна Шупашкар Арбачӗ теҫҫӗ, юсав ӗҫӗсем кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен 100 ҫул, Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ тӗле кӳлемӗше ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Сӑмахран, сувенир сутакан кивӗ ҫуртсем Шупашкар Арбатӗнче пулмӗҫ. Палаткӑсене кунтан илсе тухма пуҫланӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе ӑҫта илсе кайни паллӑ мар. Ҫитес вӑхӑтра кӳлемӗшре ал ӑстисен хулине тума палӑртаҫҫӗ. Вӑл Чӑваш наци музейӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫмалла. Кунта чӑн-чӑн ал ӑстисен ӗҫӗсем ҫеҫ пулӗҫ. Китай ҫӗршывӗнчен кӳрсе килнӗ сувенирсене сутакан усламҫӑсем валли вырӑн пулмӗ. Арбат тӑрӑх вара уҫӑлса ҫӳреме, сӑн ӳкерӗнме, тӗрлӗ скульптурӑсемпе паллашма май пулӗ. Суту-илӳ палаткисем хыҫӗнче вырнаҫнӑ Ехрем купса ҫурчӗсем те тинех куҫ умне тухӗҫ. Улшӑнусемшӗн хулари ҫынсем те хӗпӗртеҫҫӗ. Ман шутпа, ку культура вырӑнне. Кунта суту-илӳ валли вырӑн ҫук. Ҫынсен уҫӑлса ҫӳремелле. Суту-илӳ палаткисене вӑл ҫавӑнта куҫармалла. Ӑҫта хӑнасем килеҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, мана вӗсем килӗшсех каймаҫҫӗ. Ман шутпа, вӗсене кашни кӗтесре туянма пулать. Архитектура пӑхма интереслӗрех. Анчах кунта ӗҫлекен ал ӑстисен шухӑшӗ икӗ пая пайланчӗ. Вӗсенчен ҫурри кунтан каясшӑн мар, теприсен шучӗпе вара улшӑнусем лайӑх енне ҫеҫ пулӗҫ. Ку палаткӑсем паянхи кунпа килӗшсе тӑмаҫҫӗ, ҫӗннисем меллӗрех те хитререх пуласса шанаҫҫӗ. Республика кунӗ тӗлне хулара пурӑнакансем тата Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем Ҫӗнӗ Арбатпа уҫӑлса ҫӳрӗҫ, ал ӑстисен хулине ҫитсе курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Игорь Зверев.